Mga idol, mubiyahe na pod ko og tricycad. Padung na pod ko sa lungsod sa Madridejos. Kinahanglan na pod ni og taas nga pasensya tungod kay kini nga panginabuhi. Kinahanglan jud ni og taas nga pasensya. Taliwala sa akong kalisod sa panginabuhi, nangandoy gyapon ko nga makatabang sa mga estudyante, libre sakay ug uban pa nga angay nga kaloy-an. Mo ni siya akong gihimo. Padung na ko mga idol sa lungsod sa Madridejos. Kay manginabuhi na ko. May na lang makakita og linagmay nga kwarta. Unya na ako nasugatan nga senior citizen. Cha, asa man ka mato, cha? Ha? Hunong sa, cha? Pasakyon tika. Sakay diri, hatod ta ka dito sa imong atuan. La. Sakay na, way plate libre. Hatod tika kay maluoy ko nimo nya. Layo-layo para ba to imong atuan? May moonlight? Oo. O karon mga idol, nga ako'y nasugatan nga senior citizen samtang padulong ko sa lungsod sa Madridejos kay kini lagi atong panginabuhi ba nga lisod kaayo nya. Nangandoy ko nga makakwarta ko og gamay. Nya na senior citizen nga akong nasugatan, ako nang ihatod sa iyang padulngan. Asa ka mo adto, cha? May moonlight. Moonlight? Oo, sa una. Ya okay ra nga ihatod tika, way plate ni. Wa ko magkinahanglan og plate, ako lang nga makatabang ko nimo kay init na oh. Ya, layo-layo pa to nga imong lakon. Din magagikat cha. Dito ra nililig kami sa Mansilang. Nag sa imong balay. Dili kuan man sa barangay Mansilang ba? Barangay Mansilang. Di day kapag tagaan sa imong mga anak. Ya. Sige lang, manginabuhi lang tag tinarong. Importante man yun nga. Bisa gamay ra aton income. Nililig lang ako sa barangay. Nay maluoy nato ba? Nililig lang ako sa kuan. Oo. Ligta ng aslaw. Yo. Ya. Away sa payan sa. Para ito lang sa esquina. Inalaon dira. Dire. Oo, nagdaan. Kali dire, di na tamo sulod dito. Dili. Oo. Salamat ha. O karon mga idol, naabot nami sa lugar sa akong pasero nga senior citizen. Salamat. Nahinay lang cha. Oo, lapit lang na. Oo, sige, nahinay. Salamat ha. Okay, way sa payan. Mo to mga idol, akong pasahero nga senior citizen, ako tong nasugatan nga naglakaw. Padung lang ko sa lungsod sa Madridejos unya. Naluoy ko niya kay init na nya. Yang lakwan layo pa pod. Muna mga idol, akong gimo. Okay, share sa video. O salamat kayo. Bye-bye. God bless.